Buenísimas a todos, amigos míos, y bienvenidos una vez más a mi patinete 365. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos, familia? En el vídeo de hoy vamos a hablar acerca de los cargadores de patinetes eléctricos, de hoverboard, cargadores de monociclos, en fin, todo tipo de cargadores de los vehículos de movilidad personal, y seguramente que este vídeo también os va a ser de gran utilidad con el resto de cargadores que tengáis, tanto de dispositivos móviles como cualquier otro tipo de cargador. Más concretamente vamos a hablar acerca del Coil Whine o Coil Whine o como queráis llamarlo. Básicamente se traduce en un sonido que generan algunos cargadores mientras están cargando nuestros dispositivos. Muchas veces se trata como de un pequeño silbido que lo podemos escuchar si nos acercamos mucho al cargador, suena como un pi constante, ¿no? Más bien, más que un ruido, es como si fuese un ultrasonido, aunque realmente os adelanto que es una vibración de electricidad. Aquí tengo un enchufe estos de domótica inteligente que van por wifi y tal, de estos de súper baratejo de 5 euros del Amazon. Bueno, el caso, que este cargador o este enchufe inteligente tiene aquí un conector para poder enchufar el enchufe que nosotros queramos de casa para poder domotizarlo, pero aparte tiene un puerto USB. Y obviamente para cargar a este puerto USB lo que tiene que hacer es transformar la energía, ¿vale?, a corriente continua. Entonces este cargador a mí me hace un poco de ruido, así que voy a intentar ponéroslo a ver si lo podéis ver el ejemplo del ruido que os comento. Esto lleva un USB aquí y va conectado al otro lado aquí, que es un ventilador de estos típicos de escritorio, pero cuando está cargando pues me hace un pequeño ruido, a ver si lo escucháis. Es un ruido, la verdad, bastante imperceptible bajo mi punto de vista, sobre todo aquí ahora en la cámara, pero sí que es cierto que cuando tienes todo apagado, pues el enchufe se escucha y el zumbido ese, que justo es el mismo que os comento en este vídeo. Por defecto, estas vibraciones no deberían de ser escuchadas o captadas, mejor dicho, por el oído humano, pero tengo que deciros que en algunos casos sí que se llegan a escuchar, y en algunas ocasiones el ruido es muy bajito, que prácticamente si no nos apegamos el transformador a la oreja no lo escuchamos, pero en otras ocasiones sí que es cierto que se escucha bastante, sobre todo cuando está todo en silencio y a lo mejor tienes tu patinete eléctrico cargando y a lo mejor estás en la cama y estás escuchando ahí de fondo el pi ahí del cargador, ¿no? Y sé que en algunas ocasiones a vosotros os ha llegado a preocupar esta situación porque me lo habéis preguntado varias veces, que por qué vuestro patinete eléctrico al estar cargando genera ese ruido, ¿no? Esa vibración que acabamos de aprender. Y bueno, voy a explicaros unas claves y lo que debéis de saber para saber cómo actuar ante un problema de estos en vuestro cargador. Lo primero que tengo que advertiros es que no tiene por qué ser un problema como tal. Está claro que todos queremos que nuestros dispositivos no hagan ruido, que funcionen bien, que es como estamos acostumbrados y demás, pero también os tengo que decir que haga una pequeña vibración que es casi prácticamente imperceptible tampoco es malo, no es dañino, no se va a romper nuestro patinete eléctrico, ni siquiera el cargador, porque haga ese ruido, ¿vale? Ese ruido simplemente es una vibración que se escucha cuando los componentes están trabajando y ya está. No tenemos tampoco por qué preocuparnos, pero sí que en algunos casos se escucha muchísimo, ¿no? Suena muy profundo, muy fuerte este ruido, y entonces en algunas ocasiones, en esos momentos que nos llega incluso a molestar, ahí sí que debemos de tomar un poco de cartas en el asunto y analizar a ver dónde está el problema. El primer caso con el que os vais a encontrar alguna vez este problema seguramente será por utilizar cargadores de baja calidad, porque sí, amigos, no es lo mismo utilizar un cargador oficial de Xiaomi, de Segway, que está súper testeado, que tiene componentes de muy buena calidad, que utilizar un cargador chino, un transformador de plástico que ha sido montado ahí por 4 duros y lo comercializan muy barato, ¿vale? No tiene nada que ver. Muchas veces pensamos que el precio viene en la diferencia de distribución del producto, pero la mayor cantidad de veces se trata en la propia calidad de los componentes, y es que al fin y al cabo son estos los que trabajan. No es lo mismo montar unos condensadores de X calidad, que yo tampoco entiendo mucho aquí, contra unos cargadores que tengan mucha
menos calidad, ¿no? Eso es lo más importante. Entonces, lo primero que tenemos que hacer es siempre utilizar el cargador original en nuestro patinete eléctrico y intentar evitar estos cargadores secundarios y estas copias que a lo mejor nos venden como que cargan más rápido o van a más voltaje, etcétera, porque normalmente están montadas con componentes de menos calidad y esos son principalmente los que generan estos ruidos y pueden llegar a ocasionar problemas en nuestro patinete eléctrico o en el cargador. La segunda cosa que debéis de tener en cuenta es en la potencia del cargador. No va a hacer el mismo ruido electromagnético un cargador que funciona a 25 voltios que un cargador que funciona a 65 voltios y encima con distinto amperaje, ¿vale? Así que eso tenerlo en cuenta, que si tenéis un patinete muy potente es más lógico que vaya a hacer más ruido. ¿Qué hacen los fabricantes para intentar solventar este ruido? Pues muchas veces el cargador, siendo el mismo el de 25 que el de 65, como el de 65 transforma mucha más corriente y por lo tanto va a causar mucho más ruido, pues lo que hacen es trabajar mejor en aislar el cargador, pero eso sí, siempre sin perder esa conductividad térmica y esa refrigeración que debe tener el cargador, ¿vale? Así que es muy importante que los fabricantes que tengáis en cuenta que lo primero que hacen es intentar pues sellar el cargador para que no haga tanto ruido, o le colocan unos aislantes acústicos para que no generen tanto ruido, pero realmente el ruido lo está generando igual, siempre y cuando comparemos la misma calidad del cargador de 25 voltios con el de 65. Si son calidades distintas, pues obviamente va a estar ahí la gran diferencia. La tercera cosa que debéis de tener en cuenta es que no solo puede ser que este ruido sea generado por el cargador, sino también puede ser por el dispositivo en el que estamos cargando. Puede ser que en este caso, imaginaos un patinete eléctrico, pues esté haciendo un falso contacto, que se suele llamar, y es que el cable a lo mejor que está soldado al conector del cargador, en vez de estar todos los hilos bien soldados, pues imaginaos que solo hay 2 hilos soldados de los 20 que pueda llegar a tener. Pues entonces digamos que en algunos casos pueden ser que haya microcortes de electricidad y pueden ser que esos lleguen a generar el ruido en el cargador, ya que la corriente no está pasando como debe de pasar. Y por cuarto y último punto, puede ser que el cargador esté roto definitivamente. Puede ser que estemos escuchando el ruido del cargador, pero normalmente suele venir acompañado pues de un mal olor, ¿no? Que huele así como a quemado el conector de carga a lo mejor, o el propio cargador, o igual un incremento muy alto en la temperatura del cargador, lo tocáis y está quemando, o también puede ser que el patinete a lo mejor deje de cargar en tiempos distintos, que a lo mejor carga 10 minutos, se para, carga 15, pues todo eso nos indica que junto al ruido que estamos escuchando, pues el cargador está defectuoso y lo mejor sería cambiarlo. Si por ejemplo cogéis, hace mucho ruido vuestro cargador, lo cambiáis por otro y sigue haciendo el mismo ruido, pues seguramente será cosa del patinete eléctrico, que algo no tendrá bien en el conector de carga. Pero lo que yo quería deciros con este vídeo es que el coil whine, el ruido este que se suele generar, este zumbido, este ultrasonido, pues no tiene por qué ser siempre 100% maligno, ¿vale? Siempre hay que analizar la situación. Si hace un ruido muy leve que apenas se percibe, no pasa absolutamente nada. De hecho, en los patinetes de Xiaomi, por ejemplo, se han visto muy pocos cargadores que hagan este ruido, porque los componentes son de muy alta calidad. Incluso se ha visto que hay gente que de primera le ha hecho mucho ruido, que puede ser, oye, porque a todos nos puede pasar, pues esos usuarios han cambiado el patinete eléctrico y le han dado directamente otro patinete eléctrico totalmente nuevo. O incluso en algunas ocasiones Xiaomi ha respondido reemplazando simplemente el cargador, ¿vale? Así que quiero que tengáis eso en cuenta, de que Xiaomi, por ejemplo, en este sentido tiene muy buen servicio de atención al cliente y siempre otorga soporte en este sentido. Recuerdo un caso hace muy poco cuando salió la Play 5, y es que a muchísimos usuarios cuando la recibieron el transformador le hacía muchísimo ruido. Como la Play no tiene un transformador como tal, está dentro de la propia consola, pues era la consola la que generaba ese ruido. Pues imaginaos la de cientos de miles de usuarios que se acababan de gastar ahí 800 euros en la consola, pues imaginaos la cara que tenían cuando la ponen ahí en su comedor y de repente hace un ruido, eso increíble, ¿no? Como os he comentado, siempre hay que analizar la situación y ver si hace mucho ruido o hace poco ruido. Si hace mucho ruido, que es casi insoportable, pues yo os aconsejo directamente que cambiéis la fuente de alimentación, aunque no tiene por qué pasar nada, no tiene por qué ir a peor, no tiene por qué ir a más, pero os aconsejo que si os molesta, pues que cambiéis directamente lo que es el cargador, ¿vale? Lo sustituís por otro y ya está. Si tenéis garantía, pues tirar de la garantía, porque muchas veces os hacen caso y os reemplazan directamente el cargador, ¿vale? Así que yo os aconsejo eso. Y si podéis, siempre
utilizar un cargador original, es muy importante, porque muchas veces parece que dice, pues nos ahorramos 10 euros y tal, y es lo mismo, tiene el mismo voltaje y tal, pero realmente no, los componentes y las calidades que tienen estos son totalmente distintas, y al fin y al cabo eso es lo que difiere de un cargador de buena marca, de un cargador de buena calidad respecto a otro cargador, aunque por fuera puedan llegar a ser 100% iguales. Por aquí, por ejemplo, me he traído por aquí un cargador para que lo veáis. Esto es un cargador de 25 voltios, es un cargador de un hoverboard. Y este cargador me hace un ruido increíble, me hace muchísimo ruido. Os lo he intentado grabar, pero es que no consigo que el micrófono llegue a percibir ese ruido, aunque el oído humano sí que lo llega a detectar. No he llegado a lograr que la cámara pueda llegar a captar el ruido, pero os digo que este hace bastante ruido. ¿Es un problema? No, no es un problema, porque lo he utilizado un montón de veces, lo sigo utilizando y no pasa absolutamente nada. No se calienta, no repercute nada al hoverboard, o sea, no pasa nada, simplemente es que hace un poco de ruido y ya está, ¿vale? Pero bueno, que tengáis en cuenta que también es un cargador un poco genérico, un poco de marca secundaria, no tiene ni marca, y bueno, pues ahí está, ¿no? Lo que os he comentado de la calidad. Por otro lado, para que veáis, también tengo por aquí un cargador de un Xiaomi Pro, de un Xiaomi Pro 1, de los primeros, y este cargador no tengo con él ningún tipo de problema, ¿vale? Esto quería enseñaroslo más que nada para que veáis que, bueno, un consejillo, ¿no? Cuando tengáis varios patinetes, siempre identificar los cargadores con una etiqueta, ¿vale? Para que luego podáis encontrarlos. Yo siempre os aconsejo que el cable lo tengáis siempre doblado, y esta parte de aquí si la podéis retirar y la guardáis mejor para que no os ocupe tanto y tal, porque eso sí que es universal. Pero luego el cargador siempre tenerlo identificado con una pegatina o algo si tenéis varios, porque si no luego un día os vais a confundir y vais a mezclar cargadores y no vais a conseguir cargar con el cargador original. Y es muy importante, ¿vale? Porque también se está viendo ahora mucho por las noticias esto de los patinetes eléctricos perdiendo fuego y demás. Bueno, pues básicamente eso ocurre por dos cosas. La primera, por no tener una batería con gran calidad en cuanto a componentes, y eso es muy importante. Las baterías tienen que tener muchísima calidad, ya que al fin y al cabo, como habéis visto, es el core, es el núcleo de un vehículo de movilidad personal, la batería. Y yo considero que debe ser siempre de buenísima calidad para que no ocurran accidentes de este tipo. Y segundo también, obviamente, el cargador. Tiene que ser un cargador acorde, un cargador que funcione muy bien y que vaya siempre a su mismo voltaje y amperaje. Nada de decir, bueno, pues yo voy a conectarle este cargador que tiene el doble de amperio, a ver si carga más rápido. Porque sí, en ocasiones funciona y tal, pero luego a la larga suele traer problemas. Y bueno, amigos, en resumidas cuentas, si tenéis un cargador con coil whine, con este problema, este zumbido, este ultrasonido, pues te invito a que me dejes aquí debajo en los comentarios de este vídeo qué es lo que te está ocurriendo y a ver si entre todos te podemos ayudar. Aunque, como ya he comentado, normalmente en el 80% de los casos es un ruido muy leve que no pasa nada, ni va a más ni nada. Pero si es un ruido muy fuerte, pues sí que igual hay que hacerlo mirar a ver qué es lo que le ocurre a ese cargador y, a ser posible, bueno, pues reemplazarlo cuanto antes. Aún así, me gustaría conocer tu caso, así que déjalo aquí debajo en los comentarios de este vídeo. Te invito también a que lo compartas con todos tus amigos si te ha sido así de utilidad y te ha gustado, y le des un fuerte like ahí abajo para apoyar y mostrarme que realmente os ha gustado, que es la única forma que tengo de ver si os gustan o no os gustan este tipo de vídeos. También os voy a dejar por aquí debajo mis redes sociales, estoy activo tanto en Facebook como en Instagram, y también os dejo por aquí debajo mi comunidad de Telegram, @mipatinete365, que vamos ya mismo a por los 10.000 usuarios, así que únete ya y pásate por allí y coméntanos un poco tu experiencia, cómo está siendo con el mundo de la movilidad personal. También te invito a que te suscribas a este canal, que es totalmente gratuito, y tenemos un contenido que seguramente, si tienes un VMP, te va a encantar. Al igual que te invito a que te pases por nuestros foros, que te los dejo aquí debajo en la caja de la descripción de este vídeo. Te voy a dejar por aquí un vídeo de mi canal que quizás no has visto y te va a resultar muy interesante, y por aquí te dejaré el botoncito para que te suscribas a este gran canal. Como siempre, me despido, yo soy Adrián, esto ha sido Mi Patinete 365 y nos vemos en el próximo capítulo.